Wel, bore da I chi gyd. Sut da chi? Da chi am godi bawd I ddeu bod chi'n clywed fi? Dewch i ni gael gweld. Rwy'n ni aros am dipyn bach bore yma, jyst yn ei siŵr bod pawb wedi dechrau gwrando. So, codwch fawd os da chi'n clywed. A hefyd, codwch fawd neu rhowch wyneb hapus os ydw I yn pwyntio ffordd iawn. Ydw i'n pwyntio ffordd iawn? Ydw? Gwych ardderchog, mae yna godi bawd. Bore da Marian. Bore da... O, mae mam yn gwrando. Bore da mam. A bore da hefyd I Cai ag Annie. Bore da. Ac mae Billy yn edrych yn rhythyn. A mae Ala o sgwni os ydy Lleici a Morgan yn gwrando hefyd. Yndach? Codwch fawd os ydych chi. Bore da blantos. O, dowch i ni gael mynd ymlaen efo'n stori bore yma. Wel, dydy hi wedi bod yn wythnos. Mae wedi bod yn wythnos eitha hir a deud y gwir yn do. Mae yna wythnos ers I ni fod yn nghwmni yn gilydd. A ydych chi'n cofio be oedd y stori gafon ni? Gafon ni stori am yr enfys ac stori am arch Noa. Wel, heddiw mae gennym ni stori arbennig achos mae hi'n dydd Sul arbennig. Mae hi yn Sul y palmwydd neu yn Sul y bloda. Bore da Lowri, bore da Beca Gawen, braf iawn cael eich cwmni chi. Rwan ta, mae hi'n Sul y palmwydd ac felly yn Sul arbennig sydd yn cychwyn wythnos arbennig iawn. Dewch i ni feddwl rwan am ddyddi ar wythnos. Dewch i ni gael deud nhw efo'n gilydd. A nhw'n ni gychwyn ar dydd Sul. So dydd Sul, dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, dydd Sadwrn. Ac yna nôl I dydd Sul. Rwan ta mae'r wythnos yma yn cael ei galw'n wythnos fawr. Achos yn hanes Iesu Grist, mae yna gymaint yn digwydd rhwng y dydd Sul yma a dydd Sul nesa. A dowch i ni fod dipyn bach fatha tasa ni'n neidio y stori a neidio'r llyfr a mynd i'r dudalen yn y cefn mwy neu lai. A da ni'n gwybod I Sul nesa fydd hi'n Sul y Pasg. Ond cyn I ni weld bod Iesu Grist wedi atgyfodi, mae yna lawer yn gorfod digwydd. Felly mae'n dydd Sul heddiw yma, a da ni'n cael yr ymdaith I fewn I Jerusalem. Mae hi'n Sul y palmwydd. Ac yn afori dydd Llun, mae Iesu yn clirio'r deml. Ac mae o'n dweud, nid beth fel hyn, nid ogof lladron ydy'n hemel I fod. Ac yna, dydd Mawrth, mae Iesu yn dadla fo bobl bwysig yn y deml ac yn deithio nhw, da chi'n meddwl bod chi'n bwysig ond ydych chi ddim. Ac yna dydd Iau, mae Iesu'n paratoi ar gyfer ac yn bwyta gwledd y Pasg yn yr oruwch ystafell efo I ddisgyblion ac yna mynd I ardd Getsemane. Ac yna mae hi'n diwrnod ofnadwy o drist ar y dydd Gwener achos dyna'r diwrnod y mae Iesu'n cael ei groeshoelio. Wel, mi nes I ofyn yn glen iawn I chi, fasa chi'n fodlon dangos eich lluniau I fi. A dwi'n hynod o falch bod Owain, ydy Owain yn gwrando doch? Bod Owain wedi gyrru lluniau, mae wedi bod yn brysur iawn. Dwi'n yn gwybod beth ni'n galw math yma beth rydych rhyw, ond dowch I chi gael gweld lluniau Owain. Dyma ni, mae wedi bod yn brysur iawn yn gwneud llun Iesu Grist ar gefn Ebol-asyn yn dod I fewn I Jerusalem. Dyma chi, a dyna ni lun Owain yn dangos I lun I ni. A dyma ni coed palmwydd ydy'r rhain, achos dyna yn digwydd oedd bod nhw yn tynnu'r canghenna oedd ar y coed mwyn ac yn tynnu cotia, cofiwch, mwyn croesawu Iesu. Felly diolch yn fawr iawn I ti Owain, wyt ti wedi bod yn brysur iawn, a da ni'n gwerthfawrogi. Sgwn I felly, ar gyfer wythnos nesaf, fysa ni'n gallu cael hyd yn oed fwy o lyniau mwyn I ni gael ei dangos nhw I chi. Ac mwyn I ni gael rhannu efo chi. Rwan ta, da ni yn mynd I gael stori. A da ni'n mynd I gael stori. I gael y tudalen cywir yn fama.
da ni'n mynd i gael stori yr orymdaith mawr, lle mae Iesu yn dod i fewn ar gefn ebol asyn. Felly dowch i chi gael gweld. Da chi'n gweld y llun? Dyma ni stori yr orymdaith fawr. Rwan ta, da ni'n cweit i fewn yna, dyna ni, nawn ni wneud fel yna. Ac mae Iesu'n dweud peth fel hyn. Gadewch i ni fynd i Jerusalem, medda Iesu wrth ei ffrindiau. Mae gen i rhywbeth pwysig i wneud yno. Felly dyma nhw'n mynd. A phan oedden nhw'n medru gweld y ddinas o ben bryn cyfagos, medda Iesu, gadewch i ni gael gorymdaith. Synodd ffrindiau Iesu. Gorymdaith, medda nhw. Pam gorymdaith? Pam gorymdaith? Da chi'n gwybod beth i gorymdaith? Da chi'n gwybod pan mae pobl yn dod at ei gilydd? Pan mae pawb yn cerdded fo'i gilydd am ryw bwrpas arbennig? Achos i bod nhw eisiau dweud rhywbeth ac eisiau tynnu lot o sylw iddyn nhw eu hunain. Felly mae'r disgyblion mewn syndod ac yn gofyn, pam gorymdaith? Ond ni ddywedodd yr un o'n nhw air, oherwydd roedd Iesu wedi rhoi gorchymyn. Rydw i am i ddau ohonoch chi fenthyca asyn, meddai. Dwedwch wrth y perchenog mod i ei angen, fydd o'n deall. Pan fydd y ddau ffrind yn ôl gyda'r asyn, neidiodd Iesu ar ei gefn, rhoddodd broc bach tyner i'w ochrau a dechreuodd farchogaeth i lawr yr rhyw. Dilynodd ei ffrindiau ef, hwre, medden nhw. Da chi am ddeud efo fi eto? Hwre, medden nhw. Iesu yw'r brenin. Da chi am ddeud hynny efo fi hefyd? Iesu yw'r brenin. So dwch i ni ddeud y ddau fe'i gilydd, hwre Iesu a Iesu yw'r brenin. Da chi'n barod? Hwre Iesu, Iesu yw'r brenin. Eithon nhw i lawr tuag at borth y ddinas. Ac wrth iddyn nesau ato, ymunodd mwy a mwy o bobl â nhw. Iesu yr athro ydi o, bloediodd rhywun. Iesu'r iachawr ydi o, bloediodd rhywun arall. Tair hwre Iesu, medda pawb. Da chi'n barod? Hwre dair gwaith. Hwre! Unwaith. Hwre! Dwywaith. Hwre! Dair gwaith. Cyn bo hir roedd pobl ym mhobman yn martsio gyda'r orymdaith ac yn gweiddi ar ochr yr rheol. Tynnodd rhai cotiau a'i rhoi o flaen ar asyn. Torodd eraill gan hennau o'r coed palmwydd a'i chwifio o gwmpas. Roedd cannoedd yno, miloedd efallai, yn curo dwylo. Dwch i ni gael curo dwylo. A sut da ni'n dawnsio? Yn dawnsio a curo dwylo ac yn chwifio. Os gynnau ddim coed palmwydd, yma gynnau floda yn chwifio eu coed palmwydd. Wel, dwi'n siŵr bod yna lot fawr o hwyl i gael yno yn doedd. Roedd cannoedd yno, miloedd efallai. Roedd pawb yn hapus. Wel, pawb bron. Roedd rhai o'r arweinwyr crefyddol ddim yn hoffi Iesu. Roedden nhw'n eiddigeddus am fod y bobl gyffredin mor hoff ohono. A phan welson nhw'r orymdaith, dyma nhw'n gwgu. Dwch i ni gael gweld chi'n gwgu. Dwch i ni gael gweld beth yw'r gwynab gwgu gorau da ni'n gallu rhoi. Dwi'n mynd i ofyn i Hiw ddod i fama wan a neu gwynab gwgu. Dwi ddim wedi deud hyn o flaen llawth efo. Ti di ni gael gweld o wynab gwgu di yn y camera fama, please, Hiw. Hai ti ddod ata i ffordd yma? Oes rhaid, man. Oes, gwgu, please, Hiw. Da ni'n gallu gwneud y wyneb ar yr... Ia. Imw. Dwch i ni gael gweld os beth ydych chi feddwl o wyneb gwgu, Hiw. O, mae Dil wrth i bodd. Da iawn. Diolch anti Dil. Arhoswch funud, medden nhw. Fedrwch chi ddim cael gorymdaith fan hyn. Dwed wrth y ffrindiau
am fod yn ddistaw Iesu. Ond chwerthu nhw wnaeth Iesu. Deud wrthyn nhw am fod yn ddistaw. Amhosib. Wedyn fe drodd i edrych ar y dorf. A dowch i ni gael gweld y dorf yn fama. Fe drodd i edrych ar y dorf. Fedrwch chi ddim gweld, meddai. Mae cymaint o lawenydd yma. Hyd yn oed taswn ni medru tawelu'r bobl. Byddai cerrig y stryd yn neidio ac yn bloeddio mewn llawenydd. O dyna chi stori ardderchog ydy honna. A ydych chi'n gwybod be? Dwi'n meddwl bod ti'n stori ardderchog am sawl rheswm. Dwi'n meddwl bod ti'n ardderchog achos bod ti'n dangos i ni pwy oedd Iesu Grist go iawn. Achos mae'r stori yma yn dangos i ni mae brenin ydy Iesu Grist. Dwi hefyd yn meddwl i bod ti'n stori ardderchog achos fod Iesu nid wedi dod ar geffyl smart neu, be arall fedra ni feddwl? Meddwch am gar smart. Be fedra ni gael? Mercedes-Benz. Neu, did i fel am gar smart yw? Porsche. Waw, neu Maserati, Rolls-Royce. Ond mae Iesu'n dod yn syml ar gefn ebolasyn. Ar gefn anifel fysa bobl dlawd yn dod i fewn. Ac mae o'n dod ac ydyn ni'n clywed am y bobl gyffredin. Nid dod mwyn bobl sydd yn meddwl bod nhw'n rhywun, ond dod ar gyfer pobl gyffredin. Pobl rhywun fath a chi a fi. Hwre i Iesu, meddan nhw. Iesu yw'r brenin. Wel, diolch i chi am yn helpu fi i ddeud y stori. Da chi'n gwybod? Dwi'n newid weld bod Mrs Hughes yn gwrando. Bore da, Mrs Hughes. Sgwni os ydi Ifan yn gwrando ar y stori efo chi, Mrs Hughes. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi efo ni bore yma. Rwan, da ni'n mynd i ganu rwan. Ac oedden ni'n meddwl y fysa ni'n gwrando ar gan arbennig gan, di hi ma doch ydi, mae hi ma. Ar gan arbennig sydd ar YouTube. Can sydd yn dweud mae gen i ddwylo. Ac Andy Hughes yn ei chanu hi, a dwi'n siŵr yn ewch chi gyd ymuno i fewn. Mae'r geiriau'n di fod o'ch blaen chi. A pwy awyr efallai fydd Robin yn canu efo ni eto wythnos nesa a Hithan Basg. Felly, pawb yn barod? Pawb yn barod i ganu? Ffwr a ni. A chi'n glapio? Nid yw heddiw a fy nghoff i gyd yn bôn i fy Diolch, diolch, diolch i ti Dduw. Diolch, diolch, diolch i ti Dduw. Pawb i glapio. Fi gyd yn ddiw. Diolch, diolch, diolch i ti Dduw. Diolch, diolch, diolch i ti Dduw. Ardderchog da iawn chi. Ardderchog. Rwan ta, gawn ni weld, gawn ni lot fawr o ganu wythnos nesa. A pwy a wyr? Pwy fasa'n hoffi yn bod ni'n trio, achos da ni fel arfer, chi'n cofio blant, da ni'n cael
helfa. Da ni'n cael helfa wyaf fel arfer yn dydan yn y capel. Efallai nhw'n ni drio gwneud rhywbeth tebyg. A cofiwch hefyd y fydd na gyfle wythnos nesaf hefyd i chi gyd baratoi pethau flaen llaw a'i rhannu nhw ar hwn i ni gyd gael gweld. Rwan ta blantos, mae di bod yn hyfryd cael bod yn eich cwmni chi ac yn cwmni eich rhieni chi a ffrindiau Ysgol Sul Capel Bethesda a pawb yn bob man. Mae di bod yn hyfryd eich gweld chi. Ac ydyn ni'n mynd i reid 2 law fo'i gilydd bore yma. A da chi'n gwybod beth da ni'n mynd i wneud? Da ni'n mynd i fod yn ddiolchgar. Da ni'n mynd i fod yn llawen. Da ni'n mynd i fod yn teimlo'n yn calon bod ni eisiau deud hwre i Iesu. Mae Iesu yw'r brenin. A da ni'n mynd i fod yn gweddïo'n benodol bore yma am bobl sydd yn arbennig iawn gyda ni. A da ni'n mynd i fod yn gweddïo am yn NHS yn sefydliad iechyd ni. A da ni'n mynd i fod yn gweddïo am yn holl feddygon a'n holl nyrsys yn y wlad yma. Da ni'n mynd i ddiolch i Dduw amdanyn nhw. Felly, dowch i ni gyrru 2 law fo'i gilydd. Diolch i ti o dad bod ni'n gallu deud hwre i Iesu. A bod ni'n gallu deud yma bore yma, mae Iesu yw'r brenin. Diolch i ti o dad. Diolch i ti am yr wythnos fawr yma. O ddydd Sul tan ddydd Sul ac fo cymaint wedi digwydd. Helpa ni fod yn ddiolchgar. Dwi'n diolch i ti am holl blant yr Ysgol Sul sy'n gwrando ar y stori yma bore yma a holl blant eraill sydd wedi dod i wrando. Da ni'n gofyn i ti i'w cadw nhw'n saff a cadw eu teuluoedd nhw'n saff a cadw mam a dad, nain a taid a'r bobl hynny sy'n annwyl i ni gyd yn saff. Ond da ni'n diolch heddiw yma fwy nag erioed am y bobl arbennig hynny sy'n gweithio mor galad ar hyn o bryd i'n cadw ni pob un ohono ni'n saff. Ac felly da ni'n diolch am bob meddyg, am bob doctor, am bob nyrs, am bob un fydd yn gweithio yn dawel ac yn gwneud swyddi anodd iawn yn ysbytai ni ac yn y surgeries a pob man arall. Da ni'n diolch i ti amdanyn nhw. A da ni hefyd yn gofyn i ti cadw nhw i gyd yn saff ac i'w cadw nhw rhag unrhyw ddrwg. Diolch i ti o dad a diolch i ti yn bod ni'n cael gofyn hyn yn enw Iesu Grist. A dowch i ni ddeud efo'n gilydd, Amen. Da chi am ddeud Amen ar y newsfeed? Dowch i ni gael gweld. Os ydych chi wedi bod yn gweddio fo fi, rhowch Amen ar y diwedd. Ar erchog. Rwan ta dydd Sul nesa, mae hi'n Basg. A da ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn at hynny. Ac mi fi gynnon ni stori arbennig pryd hynny hefyd. Ac edrychwch ar bob dim, edrychwch rwan ar hwn, ar Facebook, ac edrychwch ar y Messenger. Mi fydda ni roi syniadau am bethau i chi wneud ac i ni gael gweld eich lluniau chi i gyd bora dydd Sul nesaf. Wel, mae Lowri'n deud amen, mae Dil a Marian ac Alaw a Robin a Gwenith, felly amen. A hwyl fawr i chi gyd, wela ni chi dydd Sul nesa. Hwyl fawr, ta-ta.